Chers téléspectateurs, bonsoir et nous sommes ravis de vous retrouver en notre compagnie. Encore une fois cette année, l'association Mewi Hɔnto vous propose le Xwefa ou consultation du Fa pour les prédictions de la nouvelle année. Elle sera présidée par Da Djissa Houétchinou. En revanche, cette année, elle s'est déroulée à Dahé, dans la commune de Houéyogbé, dans le département du Mono, à la cour du roi Kɔkɔn Houdégbé. Dans quelques instants, dans le documentaire qui va suivre, vous saurez tout sur ce que nous prédit le Fa pour cette nouvelle année et vous en saurez davantage sur ce qui lie Dahé et le royaume du Danxomè, justifiant le déroulé de cette consultation à la cour du roi Kɔkɔn Houdégbé. Je vous laisse donc suivre cela et je vous retrouve tout de suite après. Mɛɖé ná flín gbeɖé ɖɔ nɛ̌ ka gbɔn ɖó un wá bó jínjɔ́n hɔn ɔ́ mɛ, bó ɖo fínɛ́ xwé, bɔ è ɖɔ mɛxó mɛxó, yě mɛ tɛ́nwe mɔ̌ wɛ wá, bó ɖɔ émí ɖo nyɛ ba wɛ. Bɔ un ɖɔ a, yě mɛ we ɖ'é mɛ ɔ́, è hɛn awa yětɔn wɛ bɔ è dó ɖi zɔnlin bó dó wá, bɔ è jínjɔ́n ayǐ, bɔ è ɖɔ nú mì ɖɔ jí ɖé, xwe lě ɖíe ɔ́, è kan tofá ɖo fí, bɔ tofá ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ Ajǎwútɔ́ ví ɖé ná wá bó ná ɖu axɔ́sú ɖo fí. Xwe ɖě è ɖɔ ɔ́, xwe énɛ́ ɔ́, un ɖo nɔ ce sín adɔgo mɛ. Mǐ lɛ́n xwe ɔ́, é jɛ dó hwenu ɖo nɔ ce sín adɔgo mɛ. Un ná gban mɛɖé bɔ è dó blá ta nú mì ǎ. Un ná gban. È wǎ ɖɔ nú mì wɛ. Tɔ́ e ji mì ɔ́ ka ko tunwun, ɖó é ko ɖe xlɛ́ azɔn mɔ̌kpán. Nyɛ wɛ nyí tɔ́ ce sín vǐ nukɔntɔn e dó afɔkpa ǎ. Afɔ ce nɔ jɛ kɔ́ mɛ ǎ. Ɖo sín káká kú primaire, afɔ ce nɔ jɛ kɔ́ mɛ. Tɔ́ ce ka gbɛ́. Hwenɛ́nu sín afɔkpa nabí ka? Dɔ̌la 15, 15 francs. Bó nɔ ɖo avǐ ya, afɔ ce jɛ kɔ́ mɛ ɔ́, nɔ dɔ́ amlɔ ǎ. Mɛ ɖ'é wú káká é wá yí gbe. Mɛ lɛ́ɛ ɖɔ xó káká có é wá yí gbe, bɔ é xɔ mɔ̌to fɔ sín afɔkpa hwenɛ́nu tɔn, cuir adǒdó hwenɛ́nu tɔn. Antilles, bɔ ɖiɖe xlɛ́ ɔ́, è ka wá tunwun. Tɔ́ ce sín nɔví lɛ́ɛ, súnnu lɛ́ɛ, nyɔ̌nu lɛ́ɛ, ɖokpó nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Kɔsí ǎ, ɖó vodúngbe e ji mì. Yě nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Kɔsí ǎ. Fofó mǐtɔn, tɔ́ mǐtɔn, é jɛ́n ɖɔ yě nɔ ɖe gbɔn fí. Tánti ce gǔdo tɔn lɛ́ɛ ko wá yi. Oncle ce gǔdo tɔn lɛ́ɛ ko wá yi, cóbɔ nyǐkɔ ce Kɔsí Octave ɔ́, é wá jɛ. È nǎ sɔ́ axɔ́sú ɖé ɖo alǎda, bɔ a ma gosín fí ǎ. Gbɛ ɔ́ wá wa nɛ́ ɔ́, bɔ mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ byɔ́ mɛ, bó wa. Sín hwenu Kɔkpɔ́n dó yi ɔ́, nyɛ wɛ nyí Kɔkpɔ́n sín hunví, bó dó ɖo asi kpo. Nɛ̌ é zɔ́n bɔ è nɔ ɖɔ Kɔkpɔ́n 2 ɔ́? Je suis venu d'Abomey pour assister chez le roi Daxɛ Kɔkpɔ́n Xuɖegbé, la cérémonie annuelle de consultation de Fa que nous appelons Xwéfá 2019. D'abord, la délocalisation de cette consultation cette année dénote de plusieurs raisons. La première, vous n'êtes pas sans savoir que actuellement, à l'heure où nous parlons, Sa Majesté Dada Djélayi Akoliago est parti à Alada. Il n'est plus. Donc, or, pour cette consultation, la consigne doit être donnée par un roi. Et aujourd'hui, à l'heure où nous parlons, il n'y a pas encore un roi qui est désigné dans le royaume du Danxomè. C'est pourquoi Dada Kɔkpɔ́n Xuɖegbé de Daxɛ a été désigné pour abriter cette cérémonie annuelle. C'est la consultation qui est faite par le roi pour faire des projections sur l'avenir. L'avenir, c'est-à-dire comment le pays allait se comporter dans l'avenir. Les projections. Comment allons-nous comporter pour que demain le pays se porterait mieux. C'est pourquoi nos aïeuls ont l'habitude de demander l'avis des mânes pour la suite, pour le futur. Donc c'est un peu ce que nous appelons le Xwéfá. C'est-à-dire, en résumé, comment serait l'année pour et le président de la République et les princes et les princesses, tout le monde, comment serait l'année. Très heureux ce matin d'être accueilli par ce peuple, ce peuple de Dahɛ, le lieu de départ de tous les royaumes, les trois royaumes du Dahomey. Normalement, cette consultation devait premièrement être faite à Dahɛ, si on connaissait bien l'histoire. Ça devait être ici. Mais Dieu a voulu que ça soit le deuxième tour. C'est peut-être lui-même qui a souhaité, Adjaotɔ qui a souhaité. La décision a été prise en droit. Dadjissa m'en a même pas parlé. La consultation est venue depuis Abomey. Et nous l'avons accepté. Ici à Daxɛ, c'est le roi Djahoutɔ qui s'est résidé ici pendant longtemps avec ses enfants, avec ses cinq enfants, les quatre garçons et leur grande sœur. Ils ont résidé ici pendant très longtemps. C'est pour ça, quand on a fait deux fois ou trois fois ou 15 fois, bientôt 20 fois à Gbomɛ, on dit, on remonte en haut, on met l'histoire devant tout le monde. Et puis on vient, on fait à Daxɛ, et à la suite des années qui va venir, on commence par visiter les palais, les sites royaux. Danxomɛ xɔ́sú lɛ́ɛ, doo nú mɛ mɛ. Un ɖo xó kanbyɔ́ wɛ. Dǒkpaglin kpó vǐ tɔn lɛ́ɛ yě kpán, mi kú dó ali. Fɛ́nú kpó xísá xɔ́sú, hwezɛ bɔ kúzɛ, dɔndɔn bɔ dɔn nɔ hɛn alǐn gblé, alǎ yi jǐ bɔ lagidi gbɔ, zo ɖo alɔ kpe mɛ bó nɔ xwlé lǔ, cɛkɔtɔ nɔ wlí agban ní, gbǎnnu gbǎnjlɔ́, tú nɔ ɖo aglin wěxo. Un já valú we, un já valú fá vodún kan yizán yizɛn lɛ́ɛ, un já valú fá yǐdégbín, un já valú hwe tɔ́n zǎnzǎn égbé é, un bó wá já valú hwe xwe xɔ é, mǐ já valú vǒvólívo é, bó já valú xunu. Mɔ̌ mǐ já valú jǐxɔ́sú, bó já valú ayǐxɔ́sú. Mǐ já valú Dadá Kɔkpɔ́n e sín tomɛ mǐ ɖe é, mǐ já valú Dadá ɔ́. Un já valú lɛ̌gbaso xwesú, bɔ agǎɖá nɔ xwe nyɔ. È ji we kɛ́ɖɛ́ bɔ a nɔ we slɔ́ sín axi. A wǎ ɖu ɖó nukɔn, vɔ̌súvɔ ɖɔhun, blɛ́ mɔjú, ɛcɛ mɔjú, agbadé xúxú nɔ dó hwi ó ná ɖu. A dǒ gbezo wǔ xwá, a kplɔ́ to wú agban lɛ́ɛ. Un já valú we, un já valú hǒví kábílí kójó lɛ́ɛ, xo ɖokpó lɛ́ɛ má ji we, xo gbonɔ má ji we, hǔnví ɖokpó bɔ adida nyí we, dɔkunvɛ́nutɔ́ bó dó nɔ, zunma xú dɔkun, bocócó. Mǐ já valú vodún sagbata, azɔnwǎnnɔ, klɛjɛgbɛ kú tɔn, kúdó nú ma ya xɛ, un já valú we, xɛbíosa gblɔ́nɛsú, aklú kɔkɔ jado kɔ́ do, aná ma gblago, un já valú we, un já valú tɔxɔ́sá gidigba hǔn, lɛngblanlɛn sín hǔn, ɖo axísíxísí ɖo ajɛ̌kpɔ́n ɖɔhun, un xo mlǎ we, un xo mlǎ dan yi ɖó hwɛ ɖó bɛɖɛnu mɛ, abala nɔ dó yovó hǔn mɛ, ami hǔn bó mi kunkuntɔ́, axánxánsú nɔ gbo tɔ, ami nɔ kun tlɛ bó nɔ cí zo, dan wěwé xɔ́sú ɔ́, un já valú i, mǐ já valú vodún agɛ yǎlémɛ xɔ́sú, un já valú i, abǐkú kponcɛ́ kponcɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, un já valú mi, un já valú vodún ɖǎ, nyaga, gli, ga, lǒkó, atínsú, mǐ xomlá we, un xomlá mǎsé, bó xomlá xwehun, mǐ wá xomlá gasú, Ée tó mɛ mǐ ɖe, bɔ mǐ mɛ bǐ mǐ nyí vǐ tɔn é ɔ́, un wá xomlá Gasú ɔ́. Un xomlá Gasú azɔn azɔn tɔn, un xomlá daá ce Gblocín ɔ́, sɛ́ tɔn, ta tɔn, azǎngbé tɔn, jɔtɔ́ tɔn, tɔ́xwí ɔ́ káká, nɔxwí ɔ́ káká, un já va nú i. Agěnyɔ́ví hwelinu, kpakosú hɛhɛ jɛ kɔ, é ɖo asú kɔ nú, é ɖo asi kɔ nú, vǐ ɖǎ tɔn, vǐ nyanga tɔn, kpakosú nɔ ma ahwan bó nɔ ko nǔ, ɖa káká ɖo adó kɔ, awu agbo, bó ɖɔ jí lé, mì wɛ nyí zunmɛxɔ́sú ɔ́, agbo wú ɖo alɔwútɔ́, é wú lá, bɔ tlo yi tɛ́gba, è ɖɔ yɔkú yɔkú, bɔ yɔ ka ɖo gbɛ, un já va nú we. Un já va nú nɔ ce nyɔ̌ɖaxó ɔ́, Jɛtɔ́ví sinmɛnu ɔ́, aklú káká sinmɔ hán nya mɛ, agbogɔ́n ba mɛ nu, un xomlá we, un xomlá bokɔ́ ce Lanwosí, sɛ́ towe, ta towe, azǎngbé towe, jɔtɔ́ towe, tɔ́xwí ɔ́ káká, nɔxwí ɔ́ káká, asɛ́n lɛ́ dó, un xomlá we mɛ, un xomlá sɛ́ e ɖó mì é, ta e ɖó mì é, azǎngbé e ji mì é, jɔtɔ́ e kán kɔ ce é, dǔ e kɔn un ɖe bó nyí baba jǐsá é ɔ́, un xomlá bokɔ́nɔ e ko nɔ dǔ énɛ́ lɛ́ɛ kɔn, bó ko nyí dada bokɔ́nɔ, bó ko sɛn dǔ ɔ́ nú azǎn ɖé, ga ɖé, nú dosá gajá é ɔ́, un xomlá yě. Mǐ wá xomlá dosá gajá kpɛnlózin agidiwlo. Fá dosá gajá kpɛnlózin agidiwlo. Fá un xomlá dosá gajá kpɛnlózin agidiwlo. Un wá xomlá bokɔ́nɔ e ɖo fí lɛ́ɛ é bǐ mɛ. Un xomlá sɛ́nyi mitɔn lɛ́ɛ bǐ mɛ. Un xomlá hǔn kpó gan kpó mitɔn lɛ́ɛ, lɛ̌gba mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, un xomlá. Un xomlá dada e ɖo fí lɛ́ɛ é, danxomɛxɔ́sú lɛ́ɛ, un xomlá mi, sɛ́ mitɔn, ta mitɔn, azǎngbe mitɔn, jɔtɔ́ mitɔn, fá mitɔn, lɛ̌gba mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, un xomlá. Un xomlá ɖaxɛ́ xɔ́sú kɔkpɔ́n, un xomlá ɛ. Un xomlá tín tɔn, kan tɔn, só tɔn, zun tɔn, un xomlá ɛ. Mǐ xomlá fáví fásí e wá fí lɛ́ɛ é ɔ́ bǐ. Un xomlá hǔntɔ́ hansinɔ e wá fí é, ajánucanu e wá fí é ɔ́, vonsi kpó ahe kpó e wá fí é. Mi mɛ e ɖɔ nǔ nɔ nyɔ́, bɔ nǔ nɔ nyɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, un xomlá mi. Mi mɛ e nɔ ɖɔ nǔ nɔ gblé, bɔ nǔ nɔ gblé lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ xomlá mi. Mi ka sɔ́ ná ɖɔ nǔ ná gblé gbeɖé ǎ nya. Mi ɖɔ nǔ ná nyɔ́ ɔ́, nyɔ̌ jɛ́n ná nyɔ́ tɛgbɛ. Un xomlá na ce lɛ́ɛ, sɛ́ mitɔn, ta mitɔn, azǎngbe mitɔn, jɔtɔ́ mitɔn, tɔ́xwé ɔ́ káká, nɔxwé ɔ́ káká, azinkpo e jí mi ɖe lɛ́ɛ é ɔ́, mɔ̌ mi ná sɛn, bó ná sɛn jó nú vǐ énɛ́. Un xomlá han e nɔ lɛ́ɛ, bó xomlá jǎnca lɛ́ɛ, kan xwé byɔ́ nya. Pée la dě, bɔ lǔ nɛ́, bɔ wɛ, bɔ cɛ́. Gbe e mǐ zé dosá gajá fá élɔ́ bó dó ná é ɔ́, é wɛ mǐ dó lɛ́ má, mɔ̌ jɛ́n mǐ lɛ́ wá dó lɛ́ má sá. Un xomlá sɛ́ tɔn, ta tɔn, azǎngbé ce, jɔtɔ́ ce, tɔ́xwé ɔ́ káká, nɔxwé ɔ́ káká, asɛ́n lɛ́ dó, dǔó, kíti. Nǔ e mǐ mlá hǒxo bó ɖɔ é ɔ́, mɔ̌ jɛ́n mǐ lɛ́ mlá gɔ bó ɖɔ pée Mawu nya, gísɛgídó. Aké má ké ǎ, hun ɖé ná ké ǎ, nǔ e mǐ ɖo nǎ ɖɔ fí égbé é ɖě ná gblé ɖ'é mɛ ǎ. Xlonɔ lɛ́ɛ yě wɛ ylɔ́ we ɖɔ dětín ba gbogbe ɔ́. Un ká ɖó wlán dó nyi mì. Mɔ̌ è ɖɔ é fá é fá bɔ é ɖɔ mì hun zo. Kɔ́xo jí gblǎngɛ́n gblǎngɛ́n ɔ́ sɔ́ hla sɔ́ gíndɛ́. Wǎ tɛ nu. Wǎ yi fɛ tomɛ. Ée fɛ ɖi mi é fɛ jɛ́n mǐ ná sɛ́n sín. Yi fɛ tomɛ bó wá dó han ɖokpó élɔ́ jí dódódódó. Ma zé kú sɔ́ dó wá kan gbɛ ná ó. Ma ka zé gbɛ sɔ́ dó wá yi kan kú ná ó. A nǎ yi fɛ tomɛ bó dɔn lě e to élɔ́ ná nɔ, bɔ nukɔn yiyi ɔ́, to élɔ́ ná sɔ́ nukɔn yi, bɔ toví lɛ́ɛ yě ná vo, bɔ gbɔ̌ ná ɖi gbɔ̌, bɔ han ná ɖi han. Lě e ɖe nú dosá gajá é, bɔ é zé we sɔ́ ylɔ́ nǔsinsɛn, bó ɖɔ kátɛ́n e gote mɛ bǐ ná sɛn é ɔ́, nǔ e ba mǐ ɖe así we é nɛ́. Wǎ dó han, bó yi ko tɔn ba dó ɖo bá ji han nú mǐ ná se. Gbó ɖu gbó gba ɖɛ̌. Pé zǎnzǎn hwe jí, pé gbada hwe jí, pé vǔvlívlí, pé xu ɖé jí, pé jǐxɔ́sú, pé ayǐ nya. Matɛ matɛ lɛ́ɛ mǐdɛɛ mǐ ná nɔ dɔ̌n tɛn mitɔn, mǐdɛɛ mǐ ná wá tɛ nǔ ɖo fí bó ná tɛ. Lě e mǐ ná nɔ gbɔn é. A gosín jǐ ɔ́ ná kan ǎ. Loso ɖokpó wɛ wá bǔ gbé fínɛ́ mɛ. Loso kpódó abla kpó nɛ́. Loso, avla. Cɛ́ ɖokpó, cɛ́ aklan. We dédé xɔ́sú. Un mɔ ká ɖokpó. Ó ɖibla jɛ akwɛ́ jí mɛ, nyɛ ɖésú wɛ jló bó tagba jɛ mɛ. Cɛ́ tlúkpɛ́n nɛ́. Ká ɖokpó, ká tlúkpɛ́n. Xó tɛ́ é ka ɖɔ? É ɖó vote. Fa wɛn. Din ɔ́, mǐ ná cyán vo ná. Ani wɛ é ka mɔ dó to ɔ́ jí bó wɛn? Bó ka ná wó si vo tɛ́ mǐ ná cyán n'i? Kú wɛ mɔ. Azɔn wɛ mɔ. A mɔ kú e ná gbo lǐ xɔ to ɔ́ é wɛ a mɔ ɔ́, mǐ ná yí xu kɛ́. Azɔn wɛ mɔ. A mɔ azɔn e ná wá gbo lǐ xɔ to ɔ́ é wɛ a mɔ ɔ́, mǐ ná yí azɔnkwín. Hɛ̌n wɛ mɔ. A mɔ hɛ̌n nú to ɔ́ bɔ to ɔ́ ná lɛ́ byɔ́ hɛ̌n mɛ hǔn, mǐ ná yí lanxú. Hwɛgbe ɖé a mɔ. A mɔ hwɛgbe ma ɖó ta ɖé ná ba jǒnɔ to ɔ́. Nǔɖɔnyidó, nǔwanyidó wɛ. Nǔɖɔnyidó, nǔwanyidó ɖé wɛ to ɔ́, é ɖo nǎ byɔ́ mɛ wɛ. Vo atɔ́ɔ́n wɛ mǐ ná blá mɛ. Kágo mɔ nɔ dó nyi mì. Hwi e ɖɔ émí kplɔ́n mɛ wú mɛ nɔví e. Wǎ tɛ nu ba ɖɔ xó dó to ɔ́ jí. Un se atɔ́n gbe ǎ mɛ. Gosín jǐ ɔ́ ná kan ǎ. Abla ɖokpó nɛ́ mɛ. Abla we lɛ́ɛ bǐ. Abla mɛ jǐ. Vo ɔ́ wá ɖisí mɛ. Tlúkpɛ́n ɖokpó nɛ́. Tlúkpɛ́n lɛ́tɛ. É ɖɔ hɛ̌n wɛ émí mɔ nú to ɔ́. Hɛ̌n a mɔ nú to ɔ́ é ɔ́, hɛ̌n ɔ́ ko ɖo to ɔ́ mɛ bɔ toví súnnu kpó nyɔ̌nu kpó ɖo hɛ̌n mɛ wɛ. Mǐ ná yí ajikwín. Éeǒ, hɛ̌n ɔ́ ɖěvo wɛ ja din, bɔ mǐ ná lɛ́ byɔ́ mɛ yɔ̌yɔ́. Mɔ̌ wɛ mǐ ná yí akwɛ́. We dédé xɔ́sú. Dǐ ɖokpó dǐgbe. Hɛ̌n e ɖo te bɔ to ɔ́ ɖo hɛ̌n mɛ wɛ a? Ma xo kpɔ́n ó. Éeǒ, hɛ̌n ɖěvo wɛ mǐ ɖo nǎ bɛ́ xwe ɔ́ ɖidó ná wɛ. Mɔ̌ wɛ hǔn, bó zé akwɛ́. Cɛ́ ɖokpó nɛ́. Cɛ́ fí. É ɖɔ to ɔ́ ko ɖo hɛ̌n mɛ ɖ'ayǐ. Aji wɛ é sɔ́. Din ɔ́, mǐ sɔ́ ná kan fí e hɛ̌n ɔ́ gosín é byɔ́ ǎ. Nɛ̌ mǐ ka ná bló gbɔn bó gló hɛ̌n ɔ́? Kabǐ mɔ̌ wɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi? Yovógbó sín hɛ̌n wɛ. Akwɛ́hɛ̌n mɛ wɛ to ɔ́ jló ná yi ɖe, bó ko lɛ́ ɖe. Éeǒ, tahɛ̌n séé é wɛ hwɛ mi mɔ wɛ, bɔ Benɛ́ɛ to ɔ́ ná byɔ́ tahɛ̌n mɛ. Tahɛ̌n nɛ́ a mɔ nú to ɔ́ é ɔ́, nǔ e toví súnnu, toví nyɔ̌nu kpó toxɔ́sú lɛ́ɛ kpó yě wa, bó gló tahɛ̌n nú toví ɔ́ lɛ́ɛ bǐ, sín totaligbé káká yi to afɔtɔnligbé é. Yě hɛn mɛ mǐtɔn mɛkúkú lɛ́ɛ. Éeǒ, gbɛtɔ́ gbɛɖe ɖíe è nǎ yi kán wezun bó yi su. Nǔsinsɛn e ɖo to ɔ́ mɛ é wɛ è nǎ yi hɛn, bɔ é nyí vodún. Éeǒ, ayi yětɔn è nǎ lɛ́ yá wǔ bó lɛ́ gbó fán. Nǔ e è nɔ gló nǔ ná ɖo fátomɛ é vɔ̌ jɛ́n è sá. Éeǒ, nǔ e Benɛ́ɛ lɛ́ɛ yě yí wǎn ná é wɛ, bǒ jɛ́n è hɛn. Gbeɖé, nǔ e è nǎ hɛn din bó gló tahɛ̌n énɛ́ e wi mɛ é ɖe. Su wɛ yě jɛ nyinyi jí. Éeǒ, Ɔ̀rúnmìlà hwi jɛ́n è hɛn fáyi dégbé. Hwi jɛ́n è hɛn bɔ mǐ gló nǔ nɛ́ kpo. Cɔcɔ gběgbé wɛ cɔcɔ ná ɖu mɛ. È kún ná hɛn mɛkúkú ó mɛ, è kún ná hɛn fá ó, è kún ná hɛn bǒ ó, è kún ná sá vɔ̌ ó, è kún ka ná hɛn gbɛtɔ́ ó. Abla ɖokpó. É ɖɔ vodún wɛ ná hɛn mɛ. Vodún kpó ayi kpó wɛ a kpó é ɔ́, é ɖɔ vodún wɛ ná hɛn. Vodún e jɛ tɔ é wɛ. Mɛ̌ nǔ a nɔ ɖu é? Tɔ́sú wɛ mi ɖo ɖ'ayǐ bɔ mi gbɛ. Tɔ́sú e xó ɖɔ a ɖe fá mɛ é wɛ è hɛn kpowun bɔ to élɔ́ fá. Mǐ ná yí hwlɛngán fínɛ́ gbeɖé. Abla ɖokpó, abla gbédǐ. Fí go ɔ́ ka ɖe. Te tɔn e wɛ a? Mǐ ná yí akwɛ́. Ó ylɔ́ nyǐkɔ tɔn ɖokpó ɖ'ayǐ. Témoin mɛ ɖé ka fí bó nyí témoin, nɛ̌ è kɔn ylɔ́ ɖɔ? É ɖu jɛ̌ bǐ. Ɖɛ ba a ɖe, bɔ è nǎ nǔɖuɖu we kpowun bɔ ká fá bɔ go fá. Bɔ a yi azlin mɛ bó yi mɔ azlin xɔ́sú lɛ́ɛ, bɔ to élɔ́ hɛn ɔ́, a dɔn yi tɔví tɔsi lɛ́ɛ gɔ́n, mǐ ná yí hwlɛngán kpé. Gbeɖé mɛ. Ée mǐ hwegbajaví lɛ́ɛ mǐ jínjɔ́n ayǐ dó Danxomɛ to ɔ́ kpó Benɛ́ɛ to ɔ́ bǐ kpó wú é ɔ́, glǎxó e mǐ ɖɔ é ɔ́, glǎ kɔn wɛ yi. Dǐ ɖokpó, dǐ nǔtlúkpɛn. É ɖɔ glǎxó ɖɔ émí ɖe wɛ. Ée mǐ wá yi tɛ ɔ́ nu, mɛxó lɛ́ɛ ná gbe bó ɖɔ xó dó ajikwín jí bɔ mǐ yi tɛ ɔ́ nu, bó ylɔ́ Kétu xɔ́sú ɔ́ é ɔ́, du nukɔn nukɔntɔn ɔ́, é wɛ nyí Loso Avla. Ée jɛ ɖisí mɛ ɖo kwɛ́ ɔ́ jí é ɔ́, é nyí Cɛ́ Aklan. Ée wá myɔ mɛ ɖo aji ɔ́ jí ɔ́, é nyí Ká Tlúkpɛn. Ɖo bokɔ́nɔ lɛ́ɛ gɔ́n, ɖo fáví e nyí bokɔ́nɔ kpɛɖé gɔ́n fá ɔ́, é wɛn vo, é yí vo ǎ. Mǐ nɔ wǔɖiɖi aji ɖɔhun ɖo xwe ɔ́ mɛ bɔ ká fá bɔ go fá jí ɔ́, é ɖɔ nɔ̌. Nǔtɛ́ wɛ é ka mɔ bó gbɛ́? Ée mǐ cyán vo ná é ɔ́, é wá mɔ hɛ̌nnu tó ɔ́. Hɛ̌n ɔ́ ɖe alɔkpa we, yovó ɖɔ é ɖe phase we. Hɛ̌n ɔ́ nɔ ɖo ya nɔ tagba dó mɛ bɔ è nɔ yi kú. Ya kɔn nɔ tagba dó mɛ bɔ è nɔ cí ya mɛ bɔ é nɔ nyí pauvreté. É ɖɔ jí ɖé kú ɔ́ wɛ émí mɔ. Ya ná xovɛ́ dídɔ́ ná dɔn ya wá. Ɖó mɛ gěgé nɔ dɔ́ xovɛ́. Étɛ́ wɛ ka zɔ́n nǔ énɛ́? Étɛ́ è ka hɛn bó gló? Bɔ é ɖɔ jí ɖé vodún tɔxɔ́sú e nɔ nɔ tɔ mɛ é wɛ è hɛn. Bɔ éyɛ́ lɛ́ yi mɔ tɔví tɔsi lɛ́ɛ bó dó fífá mɛ. Bɔ sɔ́ baɖabaɖa énɛ́ e jǎwe 2019 ɔ́ é ɔ́, é ɖyɔ́. Vodún ɔ́ ɖo hɔn e mɛ mǐ ɖe fí é, to e mɛ mǐ ɖe fí é wɛ a? Bɔ é gbɛ́. Gbɛtɔ́ ka te ɔ́, kɔ́ ɔ́ nɔ te, hɔ̌nkan kɔn ɖo fí ɖěvo. Dan mɛ wɛ vodún tɔxɔ́sú ɔ́ ɖe a? Ɖó to ɖokpó ɖokpó ɖo te ɔ́, yě ɖó pouvoir égrégore ɖé lɛ́ɛ tɔn bɔ to lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó kpan azɔn. Égrégore e jí Danxomɛ cí, bó ɖó hlɔ̌nhlɔ́n ɖo aga nú to ɖě lɛ́ɛ é ɔ́, tɔxɔ́sú wɛ to ɔ́ é kpan azɔn, bɔ Dadá lɛ́ɛ nɔ sɛn, bó nɔ́ zé ká yětɔn, go yětɔn bǐ d'é mɛ bó nɔ́ sɛn, bó nɔ́ mɔ àlàáfíà. Hǔn tɔxɔ́sú e ɖo mǐ gɔ́n ɖo Agbǒmɛ bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Zomadónu kpódó ahwan tɔn lɛ́ɛ yě kpán é ɔ́, é jɛ́n yě ná hɛn tonɔ lɛ́ɛ nɛ́ mɛ. Nǔ ná mɛ bɔ mɛ ɔ́ é hun xomɛ, bó xo ɖɛ nú we ɔ́, é ɖe alɔkpa gěgé. Mǐ yí xo ɖɛ n'i kpowun hwǐli é wá ɖɔ xó ɖaxó e mǐ dó ahangban ɔ́ dó gbɔ̌gbán bó yi ná we kpowun bɔ to ɔ́ ɖyɔ́ a? Bɔ é gbɛ́, bó ɖɔ glǎ wɛ è nǎ gbo. Glǎ gbígbó ɔ́, yovó ɖɔ festin, acɔ́ nú henú wɛ mǐdɛɛ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ. È nǎ wa nǔ. Fá e wɛ ka jɛ ayǐ ɖo fí égbé din ɖo 15 décembre é ɔ́, nyɛ ɔ́, nɔví ce daá ce lɛ́ɛ fí. É ka víví mi tawun bɔ Sójó ɖo fí, daá Sójó ɖo fí bɔ Gezo lɔ ɖo fí. Mǐ ɖɔ glǎxó, mǐ ɖɔ glǎxó nú Zomadónu ɖ'ayǐ. Ɖó tagba e ɖo te ɖo mǐ Hwekpájaví lɛ́ɛ mɛ é, mǐ ɖɔ bǐ, bónú é gbo, bó mǐ ylɔ́ Dadá lɛ́ɛ d'é wú, azinkponɔ lɛ́ɛ d'é wú, bónú é gbo bǐ ɔ́, mǐ ná wá zé to Benɛ́ɛ to ɔ́ bǐ dó alɔ mɛ nú Zomadónu. Amɔ̌ é má nɔ mǐ gúdo bónú hwɛgbe lɛ́ɛ gbo, bɔ axɔ́sú axɔ́sú azinkponɔ lɛ́ɛ yě mɔ yěɖée gbɔ bó ɖɔ xó ǎ. Xó ná kpo ɖ'é wú, bɔ mǐ mɛ atɔn lɛ́ɛ, daá Sójó kpó, daá Lɛ̌kéyé kpó, nyɛ kpó, mǐ bɛ́ azɔ̌ énɛ́ ɖo sín hwenu e avivɔ byɔ́ hɔn mɛ. Bɔ mǐ ka ɖ'é wú, azɔ̌ ɖo yiyi wɛ. Yě mɛ atɔn, yě mɛ we lɛ́ɛ ka lɛ́ fí din gɔ́ nú nyɛ mɛ ɖo fá jí. Hǔn mɔ ɖɔ yě akpágbe e mǐ dó nú Zomadónu é ɔ́, soit é wá flín mǐ ɖɔ mǐ ní bó má wɔn émí ó, bó lɛ́ wá zé to Benɛ́ɛ to ɔ́ bǐ sín agban dó alɔ mɛ nú toví súnnu kpó nyɔ̌nu kpó, ɖaxó xɔ́sú ɔ́ kpó. Hǔn glǎxó ɔ́ énɛ́, historique fá tɔn kinkan ɖisí amyɔ tɔn nɛ́ un ná mi nɛ́. Vo ko ɖo sínsɛ́n wɛ ɔ́, xɛ lɛ́ɛ ná nyí toke mɛ din. Okplómatún kɛlɛ ná nyí mɛ mitɔn la losavla. Mǐ có wá kpɔ́n, ofokóɖó sínsɛ́n ɔ́ xɛlɛ ná nyí toke mɛ. Kplómatún xɛlɛ ná nyí mɛ. Gbǒgli é ɖɔ losavla hǔn, du ɖagbe wɛ bó tɔ́n nú to ɔ́, bó ɖɔ to ɔ́ ɖo wǔvɛ́ mɛ. Mɛ̌ zaanɖé din ɔ́, jǐ ɔ́ ná ja, bɔ to ɔ́ é ná mɔ vivo bó ná mɔ agbɔ̌n. La consultation qu'on a fait aujourd'hui pour voir comment on va rentrer dans la nouvelle année, l'année 2019. Ce que ça nous réserve, ça réserve aux populations béninoises, le Bénin tout entier. Signe principal, c'est Losso Avla. Losso Avla. Ça dit que faut pas qu'on cherche le bonheur ailleurs. Le bonheur est avec nous, avec nous dans le pays. Il faut que chacun de nous soit responsable de ses actes. Ça a parlé de l'histoire de vautour, Toké. Toké est mal vu maintenant par ses propres amis, les oiseaux et les animaux. C'est une histoire très riche. Bien avant, dans le pays de Ifa, Toké n'est ni chauve-souris, ni oiseau, parce qu'il vole, il a des dents. Quand il veut manger avec les oiseaux, les oiseaux disent : Monsieur Vautour, vous avez des dents. Allez directement chez les oiseaux. Quand il va chez les oiseaux, les oiseaux disent : Monsieur, vous avez bien les bras, vous volez, mais vous avez des dents. Il est mal vu. Mais l'histoire dit, avant, Toké é nɔ ɖu nǔ xá xɛ lɛ́ɛ. Yě nɔ dó aji dó kpɔ́. Il y a beaucoup de choses qui se passent, qui se fomentent entre eux. Maintenant, Toké dit : c'est fini. Plus de magouille, plus de copinage, plus d'intrigue pour ne pas évoluer le pays. Les autres ne veulent pas entendre ça. C'est l'histoire qui fait que Toké est mal vu. Il n'est plus l'ami du groupe des oiseaux, ni l'ami du groupe des animaux. Mais qu'est-ce qu'il va aller faire ? Il va retourner directement chez son créateur. Le créateur, pour aller le voir, sans le pouvoir de Ifa, ils ne peuvent pas partir. Il est venu consulter pour voir pourquoi on m'écarte de tout. De tout bonheur. L'oracle dit : moi, je peux te faire retourner vers ton destin. De là-bas, il va te dire ce que tu peux devenir, ce que tu vas faire. Il a fait les offrandes, comme on lui a dit, et le Sɛ́gbólisa lui a remis sept veaux pour dire : a nǎ vo jɛ́n wɛ mɛ, mais tu vas encore souffrir. De durée, il reste encore. Le problème des Béninois, il faut que les réformes durent automatiquement 3 ans. Parce que quand on lui a donné le veau, il va retourner dans ce monde. Toké, quand il va voler, les veaux vont tomber par terre, les veaux vont pousser des arbres de veaux, et veau va sortir abondamment. Pour lui, parce que les autres oiseaux ne savent pas manger veau. Les autres animaux aussi ne peuvent pas manger veau, ils ne savent pas manger. Le veau est pour Toké. To ɔ́ ná wá vo. Votín lɛ́ɛ ná wá wú bó ná sɛ́n vo. Le peuple, il faut que les Béninois soient courageux. C'est l'histoire, c'est la leçon à tirer qui est sortie dans ça. Cyáklɛn é ɖɔ avɔ wlanwlan hun tɛ́ ná lɛ́ dó. Sakpatá zɔn súvɔ́ nɛ́ hun tɛ́ ná lɛ́ dó. Avɔ wlanwlan hun tɛ́ ná lɛ́ dó. È ma mɔ nɔ kú ǎ hun tɛ́ é ná dó. Avɔ wlanwlan hun tɛ́ ná dó. Je dois féliciter le président national des Bokono, qui s'appelle Dadjissa Akadja. C'est lui qui a présidé cette cérémonie de Fa. Et aujourd'hui, les différents signes qui sont sortis encouragent non seulement l'initiateur de cette cérémonie de Khouéfa, mais aussi nos dirigeants, nos gouvernants. Ce Fa nous a indiqué, fait des prescriptions pour le futur que nous sommes tenus de suivre. Et ce qui nous a émerveillés dans cette consultation, c'est que le Fa qui est sorti cette année a dit plusieurs choses et dans plusieurs régions. La première grande cérémonie que demande cette consultation de 2019 nous renvoie directement dans le royaume du Dahomey. Ce que Dada Djedjela Yakoliago avait dit depuis 3 ans. Le roi a dit, nous devons faire une cérémonie qu'on appelle Glagbigbonu Zomadonu. Zomadonu, c'est le numéro 1 de tous les vaudous dans le royaume du Dahomey. Et il dit, on doit aller vers Zomadonu pour faire cette cérémonie. Aujourd'hui, c'est sorti ici, à Daxɛ. C'est sorti. Et il est clairement dit que cette cérémonie sera organisée dans le royaume du Dahomey, hein, par le chef suprême du culte Zomadonu que nous appelons Mivede et sa suite. Donc c'est eux qui supervisent, c'est eux qui sont les principaux, les garants de cette Zomadonu dans le royaume du Dahomey. Donc c'est eux qui vont s'occuper de cela en présence bien sûr de Dada Daxɛ et les Bokonon qui ont consulté. La deuxième chose qui retient notre attention, directement nous sommes allés à Allada, où il fallait implorer une divinité que nous appelons Dan, qui se retrouve à Allada. Et cette divinité Dan existait. Mais il y a eu des problèmes jusqu'à ce que les religions étrangères sont venues s'installer auprès de cette fétiche Dan, où il y a eu plusieurs discussions. Plusieurs discussions. Mais aujourd'hui, c'est revenu encore. Et le roi Dada Kokon a pris l'engagement avec ses pairs d'aller à Allada, d'aller là-bas, rencontrer les responsables de cette église pour qu'ensemble, qu'on puisse trouver un consensus pour que ce que le Fa nous demande soit fait. L'autre prescription qui est sortie, c'est que directement nous sommes restés ici, à Daxɛ. Le Fa a choisi plusieurs divinités ici, à savoir le Xɛvioso et le Sagbata, qui sont ici implantés dans le royaume de Daxɛ ici. Et il faut aussi implorer ces divinités. Enfin, il y a ce que nous appelons les jumeaux, c'est-à-dire les Hoho. Et bizarrement, Dada Kokon est le père de plusieurs jumeaux. Donc, en résumé, c'est que nous sommes très heureux, nous qui sommes venus du Dahomey. Vous voyez, il y a les hauts dignitaires qui sont venus du Dahomey, les Asiata, que nous appelons les cardinaux du royaume du Dahomey, ils sont venus avec les princes et les princesses. Ils sont venus, hein, vivre d'eux-mêmes cette cérémonie. Nous sommes très contents de cette consultation qui est sortie et qui apparemment a embrasé toute la nation. Il a embrasé toute l'étendue. Et chacun de nous est situé pour que demain, comment allons-nous se comporter ? C'est surtout ça, puisque c'est le Fa que les ancêtres utilisaient. Ils demandent leur avis avant d'aller pour une affaire ou une autre. Le Fa, on demande l'avis de nos ancêtres à travers le Fa. Et c'est ce qui a été fait aujourd'hui, hein, et c'est la joie. Et c'est la joie. Le pays, vraiment, se portera très bien. Et on va suivre les consignes et nous aurons de très bonnes choses pour notre nation. Dadjissa Agadja étant le président pour cette consultation, vous avez vu, tous les Bokonon qui ont parlé sont venus d'origines diverses. Ils ne sont pas choisis ici à Daxɛ. Ils ne sont pas choisis seulement à Bobé. Ils sont venus de différentes communes, de différentes origines pour venir. Et c'est le président qui sait que à Abomey, il y a des Bokonon, et à Bohicon, il y a des Bokonon, vous voyez, à Ouidah, il y a des Bokonon, à Parakou, il y a des Bokonon, à Allada Dansa, il y a des Bokonon. Et il les a appelés. Eux, ils sont venus. Et c'est un collège de plus de 15 Bokonon qui se sont mis ensemble pour pouvoir faire cette consultation de Xwefa 2019. Et c'est la joie qui s'en sort. D'ici 9 jours, on va faire les sacrifices adéquats pour accompagner le développement du Bénin, pour que chacun de nous, parce qu'on souffre beaucoup, les autres pays sont très loin du Bénin. Quoi qui nous bloque ? Le Fa a dit, le Fa dit toujours, mais moi j'ai choisi d'autres méthodes, d'aller silencieusement. L'utilité de cette consultation annuelle, on en fait, premièrement, il y a beaucoup de choses à tirer. Ça a été fait ici, au palais du Kokpo, à Daxɛ. C'est un grand enseignement qui est dedans. Et puis, ce que le Fa dit par rapport au chef de l'État, par rapport à ses citoyens du Bénin, par rapport aux majestés Kokpon Houlégbe lui-même, on n'a pas fait économie de vérité. On a dit tout ce que les signes principaux ont révélé à la face du monde les enseignements qui sont dedans. Il faut que les Béninois soient debout, courageux, travailleurs. Fa ɔ́, nǔ wɛ ko nyí bɔ ná nyí Dada ɔ́, Dada lɛ́ɛ é ɖɔ Gǎnyixɛsú, bó ɖɔ Dǎkodonu, bó ɖɔ Hwegbaja, bó ɖɔ Akábá, bó wá ɖɔ Agaja. Bɔ Agaja ɔ́ hwenu wɛ Fa ɔ́ ka wá to mɛ fí dó. Bɔ mi ka kpɔ́n ɖɔ sín hwenu Agaja ɔ́ hwenu din ɔ́, Dada e sɔ́ lɛ́ɛ ɖě tíin bɔ è sɔ́ sɔ́ yi sán Fa mɛ vo a? Fa ɔ́ nyí nǔ bɔ è si jó dó ǎ, è sɔ́ mɔ Dada lɛ́ɛ nyɔ mǐ mɛ Dada bo mɛ nyí Dada bokɔ lɛ́ɛ ɖě nɔ jɛ kplé nú Dada lɛ́ɛ ǎ. Ɖó è ɖi nǔ ɖɔ Fa ɔ́, mɛ e tunwun Fa xéɖéxéɖé lě ɔ́, é wɛ nɔ ɖe gbɛ mɛtɔn ɖɛ. Fa gbɛ mɛtɔn ɖe ɖɛ. A nɔ hɛn ɖě nu, bɔ hɛn énɛ́ hwɛ a nɔ fínɛ́ bó dɔ́ jǐ, bɔ a kpókó afɔfɔ́n hwa ɔ́, Fa wɛ ná hɛn. Asi towe bɔ é mɔ xo, dutɛ́ jí é nɔ, bɔ xo élɔ́ e hɛn bɔ é ji bɔ kwígbɛ akán, bó sá gbeɖé zinkpo élɔ́ jí ná xa wɛ ɖe ɔ́, zinkpo élɔ́ mɛ dutɛ́ jí mɛ lɔ́ ka nɔ zinkpo élɔ́ jí bɔ kwígbɛ azɔn gbe. Fa ɖɔ xo ɔ́ a nɔ káká bó dɔ́ jǐ bɔ afɔfɔ́n, é má ka Fa ɖɔ é wǒ nú we, bónú a dǎ afla ɖó nǔ ɖě kwín énɛ́ wú ɔ́, a ka wɛn kú ɖ'é jí. Hǔn Fa ɔ́, mǐ ná ɖɔ nǔ e jó Fa ɔ́, horoscope hǔn Fa ɔ́, é nɔ ɖe gbɛ mɛtɔn ɖɛ nǔ e vɛ́ we é, nǔ a ma ɖu ǎ é, nǔ a ka hɛn a ɖu é. Gbɛ jǒnɔ tó ɖo togúdo ǎ, ba yi togúdo, a nǎ yi togúdo gban ɔ́, nǔ ɖě ná nyɔ́ nú we tɔn, xwé jɛ́n a nǎ wá, có tó ná nyɔ́. Mǐ ná ɖɔ din ɔ́ sukpɔ́ dín nú a développer Fa ɔ́ sukpɔ́. Mɛ ɔ́ nǔgbó ɖɔ nǔgbóɖɔtɔ́ nɔ bú ǎ. A nǔgbó ɖɔ jɛ́n wɛ ɔ́, xwe 30 ɖé nǎ wá jí jɛ́n wɛ. Mɛ kɔn ɖo axi zɛ̌n ɔ́ ná nyɔ́ zɛ̌n n'i, bó kɔn nɔ lɛ́ gblé zɛ̌n mɔ̌ wɛ ɖe gbɛ. Fa nyí nǔ bɔ è nɔ kpa ǎ. A kpa bó ɖɔ ɔ́, a nǎ ɖɔ towe. Mɛ e nɔ kɔn ká mɛ e ɖɔ nǔgbó ɔ́ xwe 30 ɖé nǎ wá jí. É ɖɔ vogo sínsɛ́n xlɛ́ ná mɛ mǐtɔn nǔ e mǐ ɖɔ din mi kpɔ́n, mǐ wǒ vɛ̌ mɛ din mǐ ɖɔ din mi. Bó ɖɔ sɔ sɔ é ka ná húzú ká mɛ ná vo vo sín amɛ vo tín jɛ sín jɛ mɛ nɔ. É nɔ mì ká nɔ kɔn kɔn gbɔn kpɔ́ mɛ sɔ́ tunwun. A bɛ̌ mɛ ná lɛ́ kpo kɔ́ mɛ. Nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖé wɛ. Fa ɖuɖɔ hǔn Fa nylá nú mǐ ǎ. Wǔvɛ́ mɛ mǐ ka dó ɖo wǔvɛ́ wɛ nukún nylá kɔn mǐ ɖe. Mǐ ka nɔ kɔn kpɛɖé dɔn mǐ ka lɛ́ gosín mɛ. Un ba ɖɔ Béninois lɛ́ɛ ní mɔ akwɛ́ ɖaxó. Sans l'argent, sans akwɛ́ ɔ́, mɛ tí ná nyí nǔtí ǎ. Akwɛ́ ɖo nǔjɔnǔ sín ali. Béninois lɛ́ɛ ní mɔ akwɛ́. Nǔ ɖě nɔ dó xwé ato mɛ mǐ ɖó bǐ. Un byɔ́ kákó kpókpó bǐ ɖɔ mɛ bǐ ná nɔ ganjí ɖo xwe ɔ́ mɛ. Xwe ɔ́ ná kpɔ́n vǐ lɛ́ɛ, toví lɛ́ɛ ɖaxó. É ná kpɔ́n yě ɖo yǐxɔ mɛ, ɖo yǐsa mɛ, ɖo jidɔ mɛ, ɖo nǔɖókan mɛ. Mǐ tunwun ɖɔ adǎn ɖo yě go wɛ. Nyɛ tunwun ɖɔ adǎn ɖo toví lɛ́ɛ go wɛ. Ɖó un nɔ parcourir, un nɔ gbɔn Benɛ́to ɔ́ bǐ mɛ ɖo vodúngbégbla ɖokpó mɛ. Un wá zé sun ɖokpó ɖó te ɔ́, un nɔ gbɔn gbɛ ɔ́ bǐ mɛ. Un mɔ ɖɔ mǐ ɖo ya ji wɛ hú gǎn ya ɖě mǐ ná ji ɔ́. Nǔ we ka wɛ: vɛ̌dónǔ kpódó wǎn ma nyí nú nɔzo kpó. Un byɔ́ ɖɔ xwe yɔ̌yɔ́ ɖě mɛ mǐ jló ná wá ɔ́, mi mɔ ɖě gbɛtɔ́ lɛ́ɛ kplé ɖo fí ɔ́, mi ní yí wǎn nú miɖée lɛ́ɛ, mi ní dɔn miɖée lɛ́ɛ dó wǔ, mi ní nɔ kpɔ́ bó zé to mǐtɔn yi aga. Mǐ ná su ɖ'é mɛ ganjí, mǐ ná su ɖ'é mɛ. To mǐtɔn to ɖagbe wɛ. É ɖo nukɔn nú to gěgé ɖo hwexɔ wá jí. É ɖo nukɔn nú to gěgé ɖo yovógbé jí. Nyɛ nɔ tɔ́n gěgé. Nǔ ɖě mǐ ɖó Benɛ́ ɔ́, yě ɖó ǎ. Mǐ ka zé nyɛ jɛ́n ná nyí mɔ̌, nyɛ jɛ́n ná nyí mɔ̌. É nyɛ mɔ̌ hwɛ ná mɔ ǎ, bɔ mǐ yi gǔdo nú 200 ans. Mǐ ka sɔ́ ɖo kannumɔnɔ gbénu ǎ, bɔ mǐ ɖésú ɖo mǐɖée lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mǐ nɔ lɛ́ nyí kannumɔnɔ nú mǐɖée lɛ́ɛ. Un ba ɖɔ xwe yɔ̌yɔ́ ɖě ná wá ɖo 2018, 19 ɔ́ mɛ ɔ́, nú mǐ lɛ́ wá kplé ɖo hɔn ɖé mɛ, sûrement je vous sors, ná ɖɔ fí ɔ́ nú mi ɔ́, à Porto-Novo, il faut que les Béninois, mǐ ní nɔ awǎjijɛ mɛ. Rendez-vous avec tout le monde, avec même le chef de l'État, décembre 2019, ɖo Ayinɔví lɛ́ɛ sín agba jí. Merci d'avoir suivi ce Hwéfa 2019. Si vous aussi vous souhaitez faire partager un patrimoine culturel béninois, n'hésitez pas à contacter l'association Mɛwironto au 62 06 70 69, 62 06 70 69, et notre équipe se déplacera vers vous. Vous pouvez également consulter notre site internet www.peuplenoir.org, peuple et noir étant au pluriel, ou vous rendre sur notre page Facebook www.facebook.com/mewironto. Merci beaucoup, fidèles téléspectateurs, et à très bientôt.